Aijjar bídiyo asé fottí uggúa Rohingyalla bóli bicí important óibo, interesting no, important, bicí zoruri hoilé bicí zoruri óibo. Kiyólla hoitó sailé añí hodún asé document faiyí, añára Rohingyar tairensa card hoiyóre leikké ekkuare lal card. Thatthón cíara cíaci tair foijjontin, endilla thatthón kúra konnaise foijjontin, thatthón kúra nessengar foijjontin document ín faiyí. Ar dase document hoçé faiyí ar keéngorí faiyí de yíanor babote hoiyúm. Toi añára tóile let get start our video. Añí ekkán dhattu map didi dekón de, Bormar map. Bormar map ín nan dase añí Facebook or mazé di, memana emre bugín nan. Toi donor fore yíanor mazé dase uggúa Rohingyar fuaye Airengomuttún mani ki di aiccé, comment gorí aiccé, comment gorí aiccé de yíanor mazé e Bormar adde Arkanor Rakhain zibún niki Mok asé ítara dase eçé Rohingya frene nái. Comment gorí aiccé de añárar musolmanor fua Rengomuttún zibá niki Mandalay adde Rengomuttún duwá fuaye comment gorí aiccé. Tarár nam, ekzon nam óilde Conaing, ar zonor nam óilde Timmi Naing. Tará duizone dase comment gorí aiccé de, mani añárar Rohingyar frene Arkan hoóde nan, yíanor mazé Arkan kar lekí no de en hoiyóre hoiyé. Tarfore dase en hoi motto ítara dase Bormar Mog loi adde, ar dase Rakhaingor Mog loiyóre engorí berai diyé de tará duizonore lottai mari félaibo de endilla dahá zar. Toi berai dórar mazé tuáñra practical gorí dekíba, ziyán niki añár Facebook or page asé, page íbar mazé golile, memana emre bung ze dhattu niki diyan dahá zar yíanor mazé zaile dekíba, 100, 200, 250 foijjontin comment óiye de, cúde tará duizonore, Mandalay adde zibá niki Rengomor fua dunuwaye Rohingya frene hoiyóre lekíyore aiccé, taráre berai diyé de hoóñitto sar. Toi tarár desor mazé bicí galali ókkol gorér, ikká gorí añí dase comment ín kissú kissú haçi félaiyí, Bormar Mog loi adde, zibá niki Borma loiyóre tuli aiccé, taráre gail di aiccé, taráre. Tarfore añí uitará gín rakí di, toi uitará hoódde añára Rohingya hoóñttu loti asé de soó, ek ID card faiya buli hoiyóre, eçé dase card ín dase eçé tuille. Toi añára dase political mani no de suruturore, endilla añára criticize no de suruturore, zibá niki añárar Rohingyar leader ókkol asé, political manúic asé, tará ín dase faibolla buliyóre, añí dase video ibá banair, tarár hañsé, e video ibár document fottor beggín tarár hañsé zaibo buliyóre mui bicí dhoóñr goríyore acá gorómar. Toi eçé document ínor mazé direct hoóñttu loti ki ki cón ókkol, hoóñttu loti leikká asé de, bosór ókkol leikká asé de, ar uottú gón ki ki leikká asé de, añí ki gorí hoói di onora sailé bicí gorí faiba. Ar dase document ínore dase eçé ekká screenshot gorí loi diba, e surute hom gorí foóibo. Dahá zaibo añárar Rohingya lekár nan, mani añár zibá niki page asé íbar bútore añár page íbare follow goittó hoiddé no, comment goittó hoiddé no, saitó hoiddé no. Yíanor mazé añí ziyán niki memana emre bung map tuillí, yíanor mazé golile practical mani original gorí tuáñra lot faiba. Mani aib no dóriba, yíanot añár page or mazé golitó hoiddé yíanor mazé mani sóiyi gorí lot faibolla buli hoitó saidde. Añí screenshot gorí loi diye suruturore ekkári buza buza óiye. Toi eçé document fottor ínor mazé endilla leikká ókkol asé bicí furan hélla leká, Rohingya Historical Identities Card, Rohingya Teacher, April 24, thatthón kúra konaisenga, Arkan thatthón kúra nesenga, Arkan de thatthón kúra cíaci cíai, giya thatthón kúra, thatthón cíara cíaci cíai, yakkán asé. Arkan diyé de thatthón cíara cíaci nái, endilla gorí leikká ókkol asé eçé, e óite loti añára eçé teacher gorír, mastori gorír, bade job gorír, endilla razekor, razeke, raza ham gosíl diya loti, eçé accíl, Tonse Comrade or mazé mani 30 iskul or mazé zaiyóre zibá niki giyattún British ottún decóre loiyé, eçé foijjonto añárar razek accíl en hoiyóre dase ítara Mandalay or fuawala de ítar nam Conaing, ar uggúa dase Timmi Naing, tará duizon dase musolmanor fua óit fare, tará card ínore bair goijjé. Toi card ínore bair goijjé de taráre dase Borma loi adde Rakhaing loiyóre Moge zedin niki berai dóri, foijjonto comment goijjé eçé. Toi berai dóri zedin galali goijjé, añí dase comment ín galali ín taráre gorédde, mani kissú kissú tura mura comment gorédde ítarare gorér, kissú kissú dase more ki gorér, e surute añí comment tarár gín haçi félaiyi, Rakhaingor gín adde, Bormar Mogor gín dase añí haçi félaiyi, Bormar gín. Toi ítara duizon gín rakí de añí hoitó saidde document fottor ín dase añárar zini criticize asé endilla leader ókkol asé, tarár hañsé foóñsibolla buli fottí uggúa maincé video aré dase interesting hísafe gorí no, important hísafe gorí ore hámaká share gorí zaiba, fottí zone foóñsaibo buli acá gorómar. Toi eçé last ottu ekkán diyé de, Document of Land, Pushkas thatthón kúra nesenga, the great great mother of MP U Chue Mong, with Chue Mong at Arkan, Burma. En hoiyóre ekkán diyé. Tarfore ki aró bout leká asé, English ot leká buza buza, ami ki aini anla buli fori no fari, te onora buzi faijjó buli acá gorir video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.